ne mogu. Htjela sam vam predstaviti večeras tri ljubavničke pjesme na naš način. Jedna je Dvoračka, dvije su ljubavničke, pa ću tim slijedom da ide. Napisane su na našem narodnom pismu Bogu. Prvo se zove Olim dat. Olim? Aj. Olim mi dat? Olim bez mene? Olim uću njet? Aj života ti. Aj zelice. Evo lić, evo na, evo ličko, evo dodolem, evo do tu, a ne bih dolje, a ne na tu ban dođe, a maksija si luda, a ne daleko se kazao, a ne ruke mi opala ako bi. Aj li bez majke, li, aj kumite kapico, aj neće ti se vidjet, aj neću nikom reći, a da čuš, a da što si zapeo, a da što se koči šarma, a da što si se zvučio, a da nije ti odzlata, ajde samo nama, oli bez svakoga, oli života ti moga, oli, e ga nećemo zažimat na čas, oli pa da zapucamo, oli brate, oli više, oli, aj.